Радио России Дагестан. Кӏалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола арбагӀкъо, 6-абилеб декабрь, гӀинтӀа мецӀиял харбазухъ. МахӀачхъала шагьаралъул гьудуллъиялъул рокъоб тӀобитӀана «Путинил команда» абураб премиялъул шапакъатал кьураб тадбир. Гьеб рагьана шагьаралъул бетӀер Юсуп Умаевас. Тадбир рагьулаго гьес абуна, хас гьабун жидерго ишалъулъ тӀокӀлъи бихьизабурал гӀадамазе шапакъатал кьолеб премия бугин гьебин абун. Кинабниги шапакъат щвана 12 дагъистаниясе. Гьезда гьоркьор руго информациялъул ва печаталъул агентствоялъул нухмалъулев ГӀабдуразакъ Жамалутдинов ва гьесул тӀоцевесев заместитель Наида МухӀамадова. Дагъистан Республикалъул бетӀер Сергей Меликовас тӀобитӀана иргадулаб оперштабалъул данделъи. Гьелда рорхун рукӀана Палестиниялдаса лъутун рачӀарал гӀадамазе кумек гьабиялъул суалал ва бицана риидалил сахлъи щула гьабиялъул кампаниялъул хӀасилазул. Исана риидал Дагъистаналъул лагеразда хӀухьбахъи гьабуна 37 000 лъимадуца. Гьединал баянал данделъиялда кьуна регионалъул вице-премьер Муслим Тилякавовас. 2023-абилеб соналда Дагъистаналъе федералияб бюджеталдаса 57 миллион гъурущ биччана лъималазе хӀухьбахъиялъе ва сахлъи рукӀалиде ккезабиялъе бакӀал разе. Россиялъул просвещениялъул министерствоялъ лъазабураб къецалда бергьараб 15 регионалда гьоркьоб буго Дагъистан. Гьелда рекъон «Солнечный берег» абураб лъай кьеялъул ва хӀухьбахъиялъул централъе цоги мина балеб буго. Буйнакск районалда лъабго лагерь къачӀалеб буго. Палестиналдаса рачӀаразул бицунаго Сергей Меликовас абуна рачӀаразда гьоркьор тохтурзаби, мугӀалимзаби, переводчикал ва лингвистал ругилан ва гьезие хӀалтӀизе бакӀал ралагьизе кколилан. 20 сон тӀубай кӀодо гьабуна «Дагъистан» РГВК-ялъ. Юбилей телеканалалда баркана Дагъистан Республикалъул бетӀер Сергей Меликовас жиндирго Telegram-каналалдасан. Жакъа гьеб буго щивав дагъистаниясухъе цӀиял харбал щвезарулеб, ракӀ гъезабулеб ва кӀвар бугел масъалаби цере лъолеб канал. Гьенисан рихьизарула нилъер улкаялдаги къватӀисел улкабаздаги рахъарал документалиялги художественниялги фильмал. РГВК-ялъул хӀаракаталда хасаб бакӀ ккола миллиял мацӀазул редакциялъги. Гьез хӀадурарал программабаз щибаб къойил салам кьола дагъистаниязул щибаб хъизамалъе, ян хъвалеб буго бетӀерас. РИА Дагестаналъул площадкалда тӀобитӀана Дагъистан Республикалъул экономикаялъул ва бакӀалъулаб цебетӀеялъул министр ХӀажи СултӀановасулгун пресс-конференция. Гьес бицана министерствоялъ лъагӀалица гьабураб хӀалтӀул хӀасилазул хӀакъалъулъ. Данделъиялда журналистаз рорхана мугӀрузул районал церетӀезариялъул хӀакъалъулъ пачалихъиял программабазулъ гьарурал хисабасиязул, тахшагьаралда ралъдал рагӀалалда хӀухьбахъиялъе бакӀ къачӀаялъул хӀакъалъулъ ва цогидалги кӀвар бугел суалал. ГТРК «Дагестаналъул» телепроект «Возвращение. Дети» рагӀалалде бахъана. Гьелъул ахирисеб выпуск бихьизабуна 4-абилеб декабралъ «Россия-1» каналалдасан. Проекталъул финалалде рорчӀун рукӀана Казбек районалдаса ГӀабдуллатӀиб Шахбанов ва Гъуниб районалдаса Майсарат Къайтмазова. Гьезул бергьарав лъазе тӀобитӀун букӀана рохалилаб тадбир. Гьелда гӀахьаллъана шоуялъул гӀуцӀарухъаби, проекталда рукӀарал лъимал, «Движение первых» регионалияб отделениялъул председатель Людмила Саидова, ГТРК «Дагестан» телерадиокомпаниялъул директор Луиза ГӀалиханова ва гьелъул заместитель Салам Хавчаев, Хунзахъ районалъул ХӀарикалул росдал бетӀер Саадулла ХӀайбуллаев ва цогидал. Гьаракь кьеялъул хӀасилаздалъун шоуялда бергьенлъи босана Майсарат Къайтмазовалъ. РакӀалде щвезабила, шоуялда гӀахьаллъулел рукӀана республикаялъул батӀи-батӀиял муниципалитетаздаса 10 цӀалдохъан. 10 къоялъ гьез гӀумру гьабизе кколаан умумузул рукӀа-рахъиналда. Проекталъул аслияб мурад букӀана гӀолеб гӀелалъул, нилъер культуралъул ва гӀадатазулгун лъай-хъвай гьаби. Дагъистаналъул энергетиказ МахӀачхъалаялда тӀуритӀулел руго хӀалтӀаби. Гьез хисулел руго риидал зарал ккарал токалъул кварал ва къачӀалел руго трансформаторал. Основной причиной является то, что вы сами, наверное, знаете, постоянно жалобы бывают у жителей нашего города, что плохое электроснабжение бывает в зимний период. Поэтому в целях обеспечения более стабильной работы проводится данная работа. В частности, прокладка электрического силового кабеля по траншее, в земле, то есть, грубо говоря. Ну, вы сами понимаете, если посмотрите в городе, сколько проводов на опорах. Поэтому, скажем так, где-то, может быть, и эстетика есть, где-то и надежность есть. И, кроме того, слишком большое количество кабелей нужно вешать на опору. Гьал къоязда Гъуниб районалъул Гьонода росулъе сверулеб бакӀалда цебе шагьраялда тӀаде кьуриги тӀун нух ччукӀана. Гьеб сабаблъун Шамил, ЛъаратӀа, БежтӀа, ЦӀунтӀа, Гъуниб мухъазде машинаби хьвадизе квалквал кколеб буго. Квалквалал ккечӀони, анкьида яги кӀиго анкьида жаниб нух къачӀан лъугӀизе рес бугин бицана хӀалтӀухъабаз. Амма рес буго халат ккун заманалъ хутӀизеги. Гьез кӀвараб жигар бахъун хӀалтӀи гьабулеб буго, ян хъвалеб буго лъазабиялда. Казбек районалъул физкультуралъулгун спорталъул, туризмалъул ва гӀулилазда гьоркьор ишал гьариялъул отделалъул квербакъиялдалъун дагьал церегӀан къояз рагьараб ракӀалде чӀеялъул ах чӀараб бакӀалда субботник тӀобитӀана. Гьенир гӀахьаллъана гьеб отделалъе нухмалъулев Ибрагьим Булатханов, ЖамгӀия палатаялъул председатель ХӀажи Адимирзаев, районалъул администрациялъул ва «Чапар» газеталъул хӀалтӀухъаби. Субботникалда гӀахьаллъараз къачӀана гъутӀбузда сверухълъи, тӀуна лъим ва гьаруна цогидал хӀалтӀаби. Ибрагьим Булатхановас гьениб гьабураб хӀалтӀул бицунеб кӀалъаялда абуна: гьадинал хӀалтӀаби гьанир гьоркьоса къотӀичӀого тӀуритӀизе руго. Гьаб ах ккола нилъер чӀухӀилъун ва СВО-ялда гӀумруялдаса ратӀалъарал гӀолохъаби ракӀалде чӀеялъе бугеб памятниклъун. Нилъеда тӀадаб буго гьеб, кколеб хъулухъги гьабун, цӀунизе. Жакъа нижеца гьабулеб хӀалтӀи ккола гьенир тӀуритӀизе ругел тадбиразул цояблъун, ан. Гьединал рукӀана цӀиял харбал. Баркала гӀенеккаралъухъ. Къо-мех лъикӀ.